Algunos estudios demuestran que este podría ser el origen del bruxismo. El bruxismo es una discusión en estos últimos años que está asociado al estrés o a una malnutrición. Algunos estudios están demostrando que no es una enfermedad ni un trastorno, más bien que es una sintomatología. Esos estudios indican que podría deberse a el apnea del sueño, reflujo gastroesofágico o problemas psicológicos. Parte importante del tratamiento del bruxismo es encontrar la enfermedad asociada. Por ende, el bruxismo va a desaparecer.